El ganador de la tercera semana viendo chifa con salsa de huancaína. ¿Qué tal está Gerardo? No. Bueno, ¿qué haces? ¿Qué ¿Qué no? haces? O sea, realmente me repugna comer del mismo plato que Gerardo. Mira, mira, me repugna comer del mismo plato que Gerardo, mírenlo. Sí. Con salsa huancaína. Chifa con salsa y se le cae toda el lompa. Como si ya no estuviera su Esa bocaína helada, por favor. huancaína. Mira, mira cómo su bebé. No, pero ¿acaso yo te arrocho cuando tú arrochas? ¿Alguien entendió? Nadie entendió para variar. Para variar.